যি সন্মিলন, এই সন্মিলনত উপস্থিত হৈ মই মানে কি ক'ম, মই মনৰ পৰা বিৰাটেই আনন্দিত ভোগ কৰিছোঁ। আৰু এনেকা সৌভাগ্য হ'ব বুলি মই জীৱনতো ভবা নাছিলোঁ যেন আমি আজি বিগত 20 বছৰৰ যি আমাৰ লগৰ মানে ছাত্ৰ বা ছাত্ৰীসকল আছিলে, আমি আজি একগোট হ'ব পাৰিছোঁ ইমান কঠিন সময়ৰ মাজতো। সেয়েহে মই এই এলুমনি এছ'চিয়েশ্যনৰ যি মানে কৰ্মকৰ্তা, মই তেখেতসকলক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত ডকমকা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয় যাতে আৰু আগুৱাই যায়, কাৰ্বি আংলং তথা অসমৰ ভিতৰত সুনাম কঢ়িয়াই আনে, তাতে মই আশা ৰাখি মোৰ চমু বক্তব্য ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। ফূৰ্তি লাগিছে, মনটো মানে বহুত ভাল লাগিছে। আমাৰ জীৱনটো সাৰ্থক হ'ল, আমি আজি এইটো পাইছোঁ। পঢ়া শুনা যেনেকে যি কৰিছোঁ, আমি এতিয়া মানে কোনো চাকৰি চাকৰি নকৰোঁ, হ'লেও হাউচ ৱাইফ হৈ আছোঁ। কিন্তু পঢ়াখিনি যেন আমাৰ পঢ়াৰ ফালৰ পৰা, স্কুলৰ ফালৰ পৰা যে আমি এইখন পাইছোঁ, আমাৰ সেইটো কাৰণে বহুত পুৰণা বন্ধু লগ লগৰীয়া পাইছোঁ, ছাৰবিলাকৰ লগত লগ পাইছোঁ, ভাল লাগিছে, বহুত ফূৰ্তি, মানে বহুত হেৰি হৈছে এইটো পাই কিনে। ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে, বহুত। যেন বহুত দিন পিছত চবক লগ পাই ইমান যে ফূৰ্তি লাগিছে, ক'ব নোৱাৰা হৈছোঁ এতিয়া। ভাষাই নাই তাৰমানে। Ko-an aningkan ne hadak school ladak high school angdunlo pu pen, pining an halaso matric tokdet pen ke laso school pen ke along apreksi pinelo. Anpar ke non ansi chetongpinlo. Lasi pini la alumni aputhak netum la ex student atum aphan an nangkepha an abangke netum ning arongpiklo. Kadokave chetong sar komantu tu pen nangkachetongte. Ekdom arje anta chetheklongle, ekdom chetengne lap anlo. Lasi pini arni an ke netum aphan nangphalo ladak la organize atum ban nangphalo amatsi netum abang ta chetheksi nangdunlo nangchetonglo meeting along lam arjudun longlo netum kadokave anta chetongpetlo. Nening arongpik, nening sampik anlo pini ke. Krang prang kachetok longle la-an arje keding arje la chetengne et an anlo. Lasi pini a-meeting netum aphan nangpangrum amei kebi abangke mepiklo. Lasi netum abangke nening arongpiklo, nening sampiklo, lasi lapu-an dolo. সঁচাকৈ বৰ এটা এনেকুৱা এটা মানে গুৰুত্ব আৰু গাম্ভীৰ্যপূৰ্ণ অনুষ্ঠানলৈ আহি নিজকে ধন্য মানিছোঁ। মই এই বিদ্যালয়খনত 1979 চনৰ পৰা কৰ্মৰত হৈ 2001 চনত মই ইয়াৰ পৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট ট্ৰেন্সফাৰ লৈ পেলাই মই নগাঁৱৰ হবগাঁও স্কুললৈ যাওঁ। কিন্তু আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান যিজন অধ্যক্ষ, তেখেতৰ মুখেৰে যেতিয়া মই গম পালোঁ যে এলুমিনি পাতিছে, গোটেই প্ৰাক্তন ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু মানে অৱসৰপ্ৰাপ্ত শিক্ষকসকলক লৈ পেলাই, তে ইমান ভাল লাগিছে, গুৰুত্বপূৰ্ণ অনুষ্ঠানটো আৰু নিজে থাকিবলৈ পাই পেলাই। আৰু সকলোকে মই এই সুযোগতে আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ অধ্যক্ষকে প্ৰমুখ কৰি যিখিনি কৰ্মৰত শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী সকলোকে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এনেকুৱা অনুষ্ঠানে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ লগতে শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী মনত যাতে নতুন এটা উৎসাহ উদ্দীপনা যোগাওক, তাৰে মই কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Dokmoka Higher Secondary School along alumni meet kepedo pini niphai tarik 30 arni. Itum dak sorkari aron ateng mandatory dokoklo. Lasi netum dak Principal Kobin Bora lapen Joysing Hanse lapen kaprek kaprek atum pen netum aphan phalo, request lo. Lasi alumni meet pedo nangji. Lasi pini arni helo itum alumni meet pedolo. Lasi netum ning thethe lapu-an chunji puke, si netum kamatha pen anparsi pini ke success ba kepachun long pusi netum kamatha. Lasi laso kepachun long athe abangke, netum along kacherap kacheto dovik, netum ajirpo, alumni meet along ajirpo atum secretary, assistant secretary, vice president atum do, lapen ason athak si kaprek kaprek member atum ta pini daito kepi ateng pen cheklem pamelo, chunlo pusi ning thelo. Non kejutsi angdeng ta chun pamelo pusi netum kening thelo. Lasi lake pachun dak ke kachoro nangji alamthe do, dak akaprek kaprek aphrang lo kethan barim atum, latum ta nangchetongdun-olo, lapen dak kacharli barim atum ta mane ke sakuri akethe angdeng si klem, engineer, doctor keklem, lapen officer kaprek kaprek angdeng keklem, lason pen do. Lasi alanglitum sitame nangchetong alir acham nangpi pen pini dak ke success pamelo, chun pamelo pusi ning thelong lapen laso kebi pen ajok laso aphi a-inspiration longpo pusi neli ning thelo. Lasi lason angthak si puthot ako aphi sitame kebi pon thu, pulote ako ale doji pusi ning kematha. Lasi chorolo, pini media akorte atum sitame lahai cherap chetudun, pen itum aphan, lahai ka-organize sitame media atum pen cherap chetudun-olo, si pini la-an chetong success longlo. Lasi. Kevang kila aningkan sitame lapuson, penang ke first alumni meet lo, penang sitame second alumni meet lapuson. Penang asengkan ilang. Oh, lake aningkanvang kebi ke, mane lake matha un-eji atheke, ako practical ta kali ba lapuson ke un-eji. Aningkanvang ako akenangsot ta ave. Aningkan phli, ningkan pho pen ephong lapuson dote, ba ningkan kep pen pusitame. Seta lason angbong batch wise. Se, 94, 95 no, ba 2001, 2, 3 lason pen a batch do, a class tin sitame. Halatum angbong si pine interest do pen jongsi, batch wise lason alumni meet patiji pulote independently halatum patiji pulote lata netum dak association dokoklo apot itum pen chingki chingvai cherap chetudun pu halason abang me seta kadokave pen pu abangke aningkanvang kebi abangke lake possibility kalidetji. Lasi bi-un. Aphai ke lakha-et seta kecho kejun pen dak kedo kedam ateng ke, la ex students atum lok ke 400 aphan 500 ke doji lapen ako, lo kethan atum, latum lok ta bang 50 60 ke doji la kadokave area abangke. Dak kethanbom lapen aphrang barim kethan atum pen. Lasi dak lo charlibom, ex students abarim charli atum lapen kethan barim atum kado pen pini, suri ke, bat krakji lapuson kechetong theklong. Sir, ante la sponsor mukha ke ladak Alumni Meet Association atum ke ma? Lake nelitum kachingvai kecheng pen amatsi principle thikdetlo. Bang tangka maha do-o, akhi adat do-o pule itum hangdam nangji kali seta, dak kacharli atum vek along pensi itum ke, chohang chorek pen chepangrumsi, chirungsi, pachun nangji pu amatsi, lasonsi non ta, dolo. Beke choro nangji netum aphan ekdom ining parong phaklo, ining patheklonglo. Water Resource Department along Chief Engineer keklemtang lapen kejutsi abangke, Secretary Commissioner akam si klemlo, Borsing Rongpi akehai alangli dak kacharli barim abanglo, lapen ason athaksi, EM akehai Lunsing Teron, alangli sitame, mesen, tangka maha nangcherapdunlo, lapen Council, non Autonomous Council a Chairman akehai Raju Tisso, pension athaksi Joysing Rongphar, Modon, Rongphar, atum Guwahati kam choklembom, chongdatbom, MVI alongsi do Joysing Rongphar lapen Modon ke Guwahati High Court alongsi klem. Ason thaksi dak, Doctor Karik atum, lapen Roheswar Kro atum, alangli ke ONGC along, anke, Assistant General Manager a rank lo. Alangtum mukha ta do neli dak non ke pu-et un-edetlo. Seta mesen mesen nangcherapdun do, netum along. Lasi ason athaksi netum lason kachirung kacherek pensi dak ex students angbong bihek ke, lasi lakh pho sose, maha khoros pensi pini netum pachunlo, lapuson.